Nakumbula mthetho ngathi sobuya. Sayoyiphenyisisa indaba nje. Sesiphenyisisile. Yeah. Moche kiyo. Kakayi singele sigaka. Engele sigaka. Awusakhumbuli mara na. Akwazi ungakhuluma. Khuluma. Chama pa kutsama kancane. Hey, ke re kitse ka re go itla mo fihlo go tse mogala jo gore go dire se ka re mine na o se lelele. Motse gore go dirileng o file 50 rand ka date so la robala neng le neng. Wa go nya go itira setlata go nyo. Ari tlogela go tlo motsunyela leihlo wa tseba gore o tlile ka nna motse shu. Ari Beskathi Zahara ezela. Beskathi Zahara ezela. Nona hanudra. Ubuzo ukuthi ngiqala nje. Wena nona hanudra. Upala ke taba tsa hawa ke. O tla nna Re ba fetsi. nangu uyakhuluma pa. Mlalele ukuthi uthini. Ari Nokuthi Zahara andromete moro wena umrumele chile. Wena robetse la nompa 50 rand. Robetse it was the first time or bese mathomo na. Robetse ga khandu itse robetse ga kae? Kae 2. La bobedi le robetse ne. Nokuthi ke tlo O tlo dira la mathomo le robetse ne. Wena le. Nokuthi sisakalisiana. Nako tse se sa ga Ba rometse. then o robetse jwang le na o fitlhe ga go dira ga tseng go pelo tlhalo se tabo ka go tlala go dira ga tseng Ile ga re se ga ba rometse mo re ke tlo mmotsa gore ke pela a moromele tšhelete ya go bua ya ngere ba stemisa ya then nako nna ke tlile le wena ke tlile le wena wena nako o tshabile go hae o ile wa robala mo o se go ka mo o no fitla wa robala le ena la tsama le berekise protection nna o ne ntse communicator le di la mathomo le berekise protection la bistiwa zang le berekise protection la bithuki ne nako nna ke fitlang ka o tsosa mo fatseng ba kujame kancane ngicabanga ukuthi umngane kuphelile nje akusana umngane wami nje into khona yinto nasi fence square ulole ba ngicela ungizungalela ngizokutshela mina ngingazokubuza umntwana uyazikhulumela and begoda akafostelele umuntu ubhalele yini khuluma lalela angitsho nje sebabuye nabo ekhabo le ufake ngalamu nangu uyazikhulumela lalela khuluma uthi nibe careful into enizama ukuyenza le ngumuntu okosaba careful una 16 years umntwana wena nguwe okosaba careful nangu nibecho emaso umntwana lo ufuna umntwana lesosi umntwana yani nomntwana amba ufuna ukulala naye una 12 years ufuna umnikele okay ngoba bafunani angitsho wena ufuna abantwana abancane ukuthi batho bayabhonyelwa bafunani la apha ukhona umndrende baze bafunde kwaze bayabhonyelwa nabangani bakho lejele le wena udeserve ijele no problem yathi into unathi advantage wena umntwana lo seseyimine usesemncane wena uthatha advantage uthatha amachance uthatha amachance ngikhulala nabantwana abancane ngoba uthi thina sithatha amachance into eyenza kuniyazi be careful very careful umntwana lo uhlupho yabona nangu babusikhosana ukuthi ukhona umntwana ongaphikama babusikhosana umntwana lona ngabe uyokatelela ukuthi ukhona umuntu ongasemali athi ulele naye akatelelwe bara snacks benaye la iye batsho besikhuluma into ekhona mlalela ke nango okay nango ke khuluma naye khuluma nethu imoni nelona brabukhubumba kokota mungu lalela lapha kuthi ke ngikubhekeleke le njengoba qazi bakuyini awuyimande fika kwakhe la athi uthunye ngiseswakhe kuseswakhe uthe amfonele nafika la
alesiyazi za wamfonela okay wamfonela bakhuluma wangingenela ifoni loya wathi ngithumele uNeo ukuthi umbe imali uyamthola ngalo msana ngathi kuye lahana imali cash for wena ngisenayo ukuthi ngikuthumela imali le njengoba Babuskhosana phela lento okhuluma ngayo ayikhambelani mina ngifuna ukuthi siye pointini esize ngalo yabona zemali zanzani ngifuna angitsho amuzi uyachaza umntwana angithi sikhuluma yona leyo okay mina bengiba ukuthi sesihlike kancane indabeni zemali ayikho lento ayikhuluma kayikho wena na uyithatha qhubeka nendaba le akitsho qhubeka mwana owaphelele isekima qhubeka nendaba le ikhuluma okay wena qhubeka kusichazisele ke wena uyazi ngisachazi yenza lento akutshela yona lo yenzekile Oscar batabalise siya umangzahara yena nosikabalitaba sesaka like go tle jwang gore wena ke re gore la mathomo thomo wa go tsa gore go tshwara tshwara tsa tshile 16 tshele o fihle o gapeleditse or le kwana ala kwana o dirileng o lento ni ayithoma noma kade niyenza o gapeleditse uza wena ukuthi kade urepa or uyathoma na ngine ngokwenza ngitsho wena ukuthi kade urepa or uyathoma na mnandi nayifika ati nifike babusikhosana yazi thina asikho ngaphezu komthetho nethi ukuthi into besilila ngayo kakhulu yazi besilila ngayo umuna lekamphaphi yazi ngicabanga ukuthi a simple thing kwakho mangabizanga amaphoyisa ithi thina sikwenza amaphoyisa nini amaphoyisa la ya abantu bethu lele waste my time mina nothi isikhathi sakho kanze namaphoyisa abanini babusikhosana phuma ebantwini phuma abanini khuluma nathi thina sifuna ukuyenza seswe yeah angithi batheni nina nibizwe ngogo so ke ngithi kibo ngawugogo wabubiza amaphoyisa akawazi amaphoyisa abakwazi amaphoyisa awazi umsebenzi wabo akaza kufika ngevenda angithatha ngifake phakathi athenza yonke lo muntu sasa sibuye sibone la sasa sibuye sibone la uzokulepa umunye umntwana labantu bona ukuthi angeke ningibone la angeke ngeke saphinde sikubone are you sure definitely sokukhatha umkhukhu akolo manje basathi abasiwa umkhukhu lo sorahelele yokwela ngachaza bachaza ukuthi abeqi umthetho bona yeah ngamanye amagama sokuphosela ngale mathuneni umkhukhu lo muphi lo wakho ayikho inkinga ngikuphi ngicabanga ukuthi ukhona ungaphakatha mkhulu yokusala uhlele ebhankeni njalo sorry vamloma yazi mkhulu mina bengiphila bakuthi asilungiseni ngaphandle kokuthi siyenze ibe no mina ngifuna ukuthi ubani sibongo ngibuza isibongo mina ngikwazi sibongo ngithi benginobani bonophi lithi ikhadi la ufuna ikhadi ikhadi lakho lokuthi ungibani njani yini ID yami ngakunikela mina ngiyakutshela ukuthi ngingibani ngibawa ID yakho uyisaphi ID yami uthi ngibawa ID yakho uyisaphi ID yami please ufuna ID card yami igama lami ngingigcile ngiphuma kuhlelo libizwa identical force ikhadi lakho li angibereki ngekhadi nakho uyayibona nasi icale la yabona ikhiphi sakhe uyabona ufuna ikhadi lani babamba ikunzi ke into zamaphoyisa baphilile abanda endleleni babanje ikunzi ngeke bagcoka into zamaphoyisa right ilungelo lakho lokufuna ukubuza ukuthi ngibani mina ngiyayi ID yakho manje ngiyaqeda imali nawo no it's fine why ID yakho ithi sikwenze lento esimple bathi babusikhosana this thing bengifuna ukuthi siyenze lula niyilungiseni ufuna ini babusikhosana ngifuna ID yakho ngibonise yami ID uyicopy ke yakho ngani sihlukane ufuna ungithatha lalela ke senze inye into finish ithi ngiyenze so ithi siyenze so ngifuna angifuni lokukhuluma lalela babusikhosana mamela angifuni lokukhuluma lento abakubizele yona yenze manje babusikhosana bakubiza ukuthi ungithwala ngithi basho njalo yenza njalo brawan lalela babusikhosana umntwana lo babusikhosana abazangipha wena la sengikufuna ngingakingi babusikhosana yabazi musanaka abakhile babusikhosana bona bazangipha wena kubek carry on ngwanyana ntho o ntse tlo dira ngesemple akere why confirm at ba o robetselwe is a stationary rate number 1 okay wokuthoma akunamuntu la in South Africa onalungelo lokulala nomntwana ongaka especially kule age bigodokiyo ngoba ekugcineni ningi kusazokwenzekala kule ndawo esiyo la so ngoba njengoba uba wamakhadi and everything besifuna ukuthi lo lesiyenze lula silungise ingasenzeki into lo yenze fast ungayenzi lula yenze fast it's fine yes so wenza sisenze so angathi mfana
bazi ngoba uyamkhwela mhlawumbe ngiphazamile lapho Ngake waphazamela into enjayo. Ayikho lo leyo. Leyo ngeke wayiphazamela leyo. Ithi sifuna ukukhumbuza something wena Sikhosi ne. Hayi tshelelile ayisimfazi mntwana. Mara uthi zemfazi. Tshelelile mntwana. Tshelelile. Baba Sikhosi. Abantwana laba kose bafunde ngakuwo ubafundise hayi ukuthi wena ulale nabo. Abantwana kose bafundiswe ngithi not to say obanikeza imali nomnikeza i50 rand uthi akusiyimali bese ulale naye phela lo uthi vele uyamupha ama50 rand bese uyakhwela uyamupha ama50 rand uyakhwela mina ngiyala ukuthi uyangizona ngiyamblame ngithi nangabe mhlambe bekakugatelela bekumele avule icase ukuthi wena umgatelela mara ke awukamgatelela ulele naye fence square mara thina salo ukuthi ulale nomntwana omncane nge50 rand uphe 50 rand walala naye mara yena uyathi ukuthi sibetha ukuthi wena uthi azange ulale naye leyo yona is wrong because of thina bengifuna ukuthi siyicede 100% mara my 50 rand lebo mphawula bekungiyani 50 rand angithi ngiphe yona ukuthi angithoma ukumbona mus that day usesakamthuma wena nimthola la ubevela nosesi wakhe from sesakhe ngina ngithi 50 rand akhe laba ngako ukhulela la mara ke okay Gokuthoma jama khe ngikutshele njengibazi ngosesa lalela Sikhosi minus SI1 sekufanele ngenzeni ngivala umnyango ngimcotshe futhi wena umphi 50 rand ngoba ujwayela bosesa no ubethunyiwa ngithi uyatsho bese nakathunyilwa komphi 50 rand so ngiyamphendula sesi wakho ukuthi angisenamali yokukuthumela la khona wena bengikulindele wena ukuthi uze sithenga impahla zomntwana njengoba sesingumntwana mina nawe okay Sikhosi akhe ngitsho so awukalale naye no yena ngoba leyo ngiyayala uyangizwa awukalale naye 100% awukalale naye ingakho ngifuna iproof la igcweleko ngubani kulabo abazaba against the case lebomthetho labo bama case lawo izoyifuna ukufuna iproof yani proof yokulala naye la ngangike ukunikeza ngubani proof labo bomthetho labo abazabe uza kubawabona mamela umntwana lo kokuthoma ke sikutshela amuze yena uthi umgatelele uyamuzwa bathi wena umgatelele mina uthi wena uthi akamgatelele ulungileke lokho uzachaza phambili abaphinde noba yes sesi nabo babe neproof yalo isiqiniseko sokuthi akubopha ke babusikhosi khulalela babusikhosi usesi lo umntwana lo akusingisesi umntwana lo uthi wena akusikuthomo lala naye and then bathi umpha ama50 rand uyabona bebuyapi kwesibili kokuthoma uthi bekathunywe ngisesi wakho kwesibili uthi bekabuya akhe sibuze yena ke ya rotlhalo usethi nana or go dira getseng o krele kae o robetse Robert kamo la mathomo re la bobedi ya la mathomo ke nokuthi awusakandumile ya amromele ke ma then adirang Sikhosi kuchame kancane Sikhosi adirang gafethe arna ke tloele taba ya Zahara then lele phezulu bona mbo bosina mo nka tswang ko teng cause ba tsweletse Oh, that's why I thought I'm